A chroeso i raglen arall ar ddiwedd y dydd. Ia wir, croeso nôl at ni. Mae gyda ni wledd ar eich cyfer chi ar y raglen ma heno, Rhiannon. Wledd yn wir. Mm. Ac ar ddiwrnod cenedlaethol bwyd cwn, fydd Sean Tidwell yn trafod ei hoff fel teithio ni gymar. Bowen! O, Bowen! O, o'n y tigi bach da! O, wap, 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 wap! Si, mae'n cael siarad! Byddwn ni hefyd yn terchu drwy rai o uchafbwyntiau'r archif unwaith yn rhagor. O, na! Peidwch â dangos y pym! Ac mae tro yn ein canffon ni'r heno ma. Na, dim gwestai mawr blewog, ond sesiwn holi ag ateb rhwngddo i ac ymerodres darlledu ysgan Cymru ei hun. Ia, neb llai na! Rhiannon Hughes! Cymeradwyad! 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 Rhiannon, gobeithio ddewn ni ddim o hyd i sgerbod yn dy gwmpwrthi? Wel, Gwilym, mae twrio yn rhydd ofyn. Ond yn gyntaf, mae na si ar ledd bod trigolion Pant y Pastynog yn dathlu partneriaeth. Pwysig iawn. Elin Llyr fentrodd draw i fusnesa. Be ddiawlodd yno? Sorry, o'n i jyst isio... O'n i mae'n rhywbeth i digwydd. Na, na, o'n i jyst isio cwpl ori. O, jyst sticia i'r sgript, oce? Okay? Fucking sgerbwd! Sorry, dwi di blino. O, mae pawb di blino, sy'n mysio bod yn dwat am y peth. A, be di'r cwestiyna? Iawn. Rwan ta Rhiannon, mae pawb yn gwybod bod ti'n un am garafanio, felly sut hwyl ges di dros y penwythfa? Seriously, ti'n really meddwl bod ni'n mynd i... O, trw, sy'n dewis da ni? Lle mae hi'n ffilmio? Just allan yma na. Mond un munud fydda nhw, ffa... Come on. Iawn. Gwanda, ar ôl y rhaglen, dwi eisiau gair, iawn? Ie, gyd i ddau, os na watchi di. Wel, diolch y galon, Elin, a hir oes i meifes a'r cathod. A partneriaeth hollol wych. Mm. Ond mae'r rhaid bod yna rhywbeth yn y dŵr yn sir ddim bych. Newn ni ddim gofyn beth. A meifes, joiwch y plat. Reit, mae'r awr fawr wedi dod, Gwilym, wyt ti'n barod amdanau? Odw glei. Ond yn gyntaf, mae yna gyfle i chi ychwanegu'ch cwestiynau i'r rhestr hir sydd gen i. Cysylltwch â ni ar 567-942-4400 i blygu glin i gerbron brenhines y sgrin. A ffeidiwch dal nôl, mae'n agored i unrhyw beth. Wan tar, Rhiannon. Mae pawb yn nabod y wyneb di, ond tybed, be oedd y dynfa i fyd y cyfryngau yn y lle cynta? Hm? Wel, Gwilym, pan mae dy dad di'n weinidog, mae'n ti'n dysgu o'r cryd mae perfformans yw popeth. Os wyt ti eisiau cynnal i diddordeb nhw, dwi ddim iws meddwl byddan nhw'n cymryd y peri o enir llyffant, fel yr hen ladies yn arfer dweud, cyflwyniad i'r cyfan. Ar gwyth dyma fi, amen ddyda i. A be oedd y darlluniad cyntaf un? Hm? Wel, o'n i'n fyfyrwraig yn Rhydychen. Bwww! A ges i gyfle ddarlledu ar radio Oxford, a ges i mlaen wedyn i weithio'r BBC, Davos, Lebanon, Gogledd Iwerddon, cyn cael y cyfle am rhysiadwyd gwrs i lawnsio'r rhaglen newydd hon. A braint oedd cael ymuno ati, rhai blynyddoedd yn ddiweddarach os gai ddeud. Mae lot llai o wall gan y ddau ohono ni ers y diwrnod hwnnw, Gwilym Bach. Diolch. Wel, mae'n bryd rwan i ni gymryd hoi fach, ond dwi'n gwybod y byddwch chi'n awchu am fwy, felly arosoch efo ni am ail hanner y croes hoiliad. Y croes holiad. Ie, mwyn y man. Fuck! Be oedd hwnna? Ro'r ffôn mae fi. Dim bai fi oedd o. Ti sy'n sgwennu'r ffricin twin twisters ma. Carafanio oedd o, ddim ffucking Piers Morgan's ffucking life stories. Edysio ddech chi, sticia i'r sgript. A pam nes di hynna? Be? Deud hoi yn lle egwyl. Dwi'n mwyn gwybod. Hiraeth am Sir Benfro. Ti'n dod o Lanrhaeadr yn Hinmeirch. Folly Farm yn formative experience. Mae angen i ni siarad. Fytha bod pobl yn dall i siarad, ie? Yeah? Os ti'n cymysgu at Cenion, mae'n odd. Sorry, miss. Gys di neges wrth Sean pan yma. Sean, na ddo. Dwi'n meddwl. Ti di checio? Na, daflu si'n ffôn pan mae'n i fod. Braidd efo gysylltu fi fori. A stedda fyny, ti'n edrych fel sach datws.
Mae'n rhaid i fi'n warchod safona. Pemp, pedwar. Ia, croes yn ôl atyn ni, a digwyddiad mawr yn y hanes ein rhaglen ni heddiw ar ddiwedd y dyr, ti ddim yn bastard, adnabod yr adnabyddus. Rwan ta, Rhiannon Hughes, mae pawb yn gwybod bod ti'n un am garafanio. Iawn fo'n ofan i fynwy. Ia, wel, ta waith am hynny. Wyt ti wedi cael gymaint o brofiadau amrywiol drwy'r yrfa faith yma? Be sy'n sefyll allan i ti? O, Gwily, mae'n posib. O, damiau! Gaffa tip. Be di'r peth pwysica yr uchaf bwynt? Peth pwysica? Be di pwysig? Reit. Pawb a phopeth yn cynulleidfa ni. Be di'r Kipling? If you can talk with crowds and keep your work virtue, or walk with kings and lose the common touch. Yeah. Well, dydy'r cyffyrddiad comon erioed i bod yn broblem i ti. Y gwir yw, Gwilym, mewn 10 mlynedd ar hugain, gall rhywun ddim canolbwyntio ar unrhyw un peth ac unrhyw un person yn penodol. Mae pob digwyddiad yn steffod i fi, pob unigolyn yn archdderwydd, a yn nosweithiol mae'r rhaglen hon yn seremoni cadeirio ar ddiwedd wythnos heulog o berffaidd o Awst. Rhiannon, please, dim mwy o farddoni! Mae'r gwersi cynghanefin talu ffordd o'r diwedd. Mae gyd allai ddweud ydy yn ddiflewyn ar dafod ydy bod ti wedi bod yn fraint arithrol. Bob nos yn fara beunyddiol i gael bod y rhan o'ch bywydau chi, pob un ohonoch chi, i fod yn ddim byd mwy na ffenestr os lyciwch chi, ffenestr i weld Cymru fach drwyddi. Felly, be ti'n dweud ydy mewn gwirionedd, mewn 30 mlynedd o ddarlledu, ti wedi gwneud dim byd. Sorry? Dim byd o bwys. Reit, mwy wrth ein meistres ni yn y man, ond rwan, mae'n bryd i ni fynd draw at Sion Tidwell, Rhiannon. Heb anhofio ydy'n pwysicaf yn ei fywyd, Pawen. Rhiannon. I weld sut mae'r ddau... Mae'r waifau lawr. Mae'r waifau lawr. Rhiannon, paid. Be o'na? Dim byd. Oedd hi'n wyntog gynnafyd, doedd? Sdi allan? Ddi sifthi ti, oedd hi'n siamser yna? Porfa bryr. Gronda, eis i'n rhy bell gyna. Sorry. Mae o jyst i dechrau corddi yn y fit mo. Y teimlad mae... Be o'n isio ddeud, trafod efo ti ar ôl y rhaglen? Sdi'n ffordd hawdd o ddeud hyn, ond... Sorry. Mae'n bryd i ni adael fynd. Da ni di trio do. Da ni di trio'n gore. Ond allwn ni ddim cario ymlaen am byth, Rhiannon. Dydy o ddim wertho. Meddylia bydd i gwyddoddi Betty George, Drian. Na, Gwilym. Rhiannon. Edrych. Na chdi. Ti'n iawn, drych dim ffenast. Drych, dyna'r pwynt. Dyna da ni. Be ti'n meddwl dylen ni wedi gwneud? Dwi'n gwybod beth ti'n meddwl dylen ni wedi gwneud. Be ti'n awgrymu, ond ti'n wrong. Dim dyna'n joba ni. Rhaglen fel ma da ni. Rhaglen ysgafnon o'r dechrau. Pethau positif. Dathlu bywyd dan gilydd. Ia, Mrs Jones drws nesaf sy'n popi cagena fel Sanfori. Mr Evans sydd wedi bod yn codi canu yn y capel ers hanner canrif. Dangos ein aw gilydd. Ia, i dathlu nhw. Dyna sy'n bwysig. A bydda ddim byd wedi gallu newid beth i gwyddodd. A lle mae nhw rŵan, Rhiannon? Be? Y pobol na. Dy Mrs Jones di a dy Mr Evans di. Lle mae nhw wedi mynd? Sgyn ti'n syniad nag oes? Achos un dydd fel unrhyw ddiwrnod arall, heb i ni sylweddoli, fe gollon ni'r cyfan. Ac yn i'n rhif isi i siarad am Mrs Jones a Mr Evans i weld. Yn rhif isi yn cadw pob stori yn lan ac yn daclus. Popeth positif ar ddiwedd y dydd. A nhw, pobl fel nhw, oedd y rhaid i flanodd. Trwy dathlu nhw, o'n i'n anwybyddu. O'n i'n methu. A da ni wedi bod yn dragio'r ffrigin soffa ma rownd es misoedd yn esgus bod ddim byd i digwydd. Pwy wyt ti'n meddwl wyt ti? Fi oedd yna, o'n i yna. Radio Cymru, Gwynfor. Papur a bros, deddfod, lleol, ysgol syl, pobl bach yn gwneud pethau bach. Dim achos bod nhw sio, dim achos bod nhw'n meddwl bod o'n bwysig a bod gynnyn nhw'n byd gwell i wneud, ond achos bod nhw'n gwybod i fod o'n bwysig. Pobl oedd yn dall bod gwastraffu awr y dyfywyd yn malu awyr efo cwpl o bobl sy'n well gen ti beidio i nabod werth rhywbeth yn y pen draw. Bo ni di dod mor agos at ddifodiant, mae dim ond
cam wrth gam, fesel pwyllgor, fesel cwiz, fesel pregethu. Mae'n dod yn ôl o'r dipyn, so pa ti'n mynd tro pregethu arna i am be ddigwyddodd? Byddan onest, ni nath greu hyn. Ti'n gwybod beth sy'n yr archif na da ni'n dangos bob nos? Eh? Be di'r uchaf bwyntiau enwog? Eh? Noswaith A ar ddiwedd y dydd. A ydy ni'n mynd i drafod carchariad yr arlywydd Trump heddiw? Well, surprise, surprise, mnachdan, mae yna rhywbeth lot pwysicach di digwydd. Ydyn, mae Dilys a Doris wedi cyhoeddi albwm newydd. A'r dydd nath ddath y milwyr? Neu, sori, diwrnod cenedlaethol guacamole, fel iddys di. Be nath o'n ei bryd hynny? Yr un peth a bob dydd arall. Cain llygyd, esgus mae popeth yn hollol wych. Lle mae Sean? Sut dwi fod i wbod? Mae'r wifi lawr. Fi ddudodd hynny wrtho ti. Lle ysdi pnaw ma? Am dro, a wir iach. Siarad? Clirio mhen. Symud y fam? O'n i'n gwybod. Pam roes di'r hi ffôn. I ffeindio ni. Sorry, Rhiannon. Gwenda. Sgyn ti'n lot o amser. Pwy sy'na? Elin? Pwy sy'na? Well, look who it is. Nid ydw i'n cydnabod unrhyw iaith, llywodraeth na sefydliad nad ydynt yn gynhenid Gymreig. Mynydd fy hawl i gyfathrebu gawdurdodau priodol o wladwriaeth ar unwaith, a hynny drwy gyfrwng y Gymraeg. OK. Rhiannon Hughes? Mae hyn yn syml iawn. Cappuccinos ar ffordd y sir yn Cowbridge. Cegin newydd, bob yn ail flwyddyn, boddi mewn laradwt. Dim cosp, dim cymbac, dim ond... Lle mae mam Gwilym? Mae Gwilym o fi'n deall yn gilydd. A ddaw yn nhw y bydd hi'n iawn? Mi fydd hi'n iawn. Byddwch chi'n iawn fyd. Bydd pawb yn iawn. Mae pawb yn iawn. Dim ond i chi sylweddoli bod hwn yn wastraff amser. Mae'r frwydr wedi hennill. Move on. OK. Gwrandwch, be am ni... Gario mlaen i ddarlledu, jyst heb gynulleidfa. Ia, nawn ni jyst smasio'r camera. Rhwydd, ddim angen i neb wybod yn cyfrinapach ni. Ia, dwi'n siŵr allan ni ffeindio beth eich di i wneud. Ia, tywydd! Ia, mae dy look di yn berffaith ar gyfer y tywydd. Ysbeidio heilog o storm ar y gorwel. Ne ysdi fi ar ydweithio ty gaid o. Perffaith, gret, so gawn ni slot newydd ar ddiwedd bob rhaglen. Tywydd! O, neu ti... Tawaith y tywydd, nawn ni alw fo. A wedyn, cynghanedd gret, so os fyddwn ni ar y soffa fan hyn, allwn ni dyslotio di mewn draw fanna, eitem bach cheeky roedd son tydwag, cyn y diwedd cadw ni'n yn hapus. 5, 4, 3, 2... Tudlaen, chdi dyfan y cogon yn ber. O, Iesu Grist, os roi fi neud bob dim yn hyn? Nid yw'n gofyn bywyd moeth ffys a'i nebyd. Chi'n gwrthod cyn y Becky ac yn gadael dim dewis. Oi, Frans, mae'n nhw'n gwrthod Austria yn iawn. Mae'n nhw'n gwrthod yn hollol glir. Yn ffych brifad, gwyn fy llawn a gwed. Ni fydd yn gwrthod. Mae'n rhywbeth amdan a ti. Na fedra i eglir. Digon! Digon! Chi di cael eich cyfle, chi di cael eich dymuniadau, dwy flynedd ohono. A beth oedd y canlyniad? Bwledi ar Barry Island, bomio Preselis, massacre Cwldewi. Does dim amheuaeth. Bydd trigolion Cynarfon yn cofio, y rai sydd ar ôl. Ac mewn blwyddyn neu ddwy, byddwn nhw'n gwybod yn iawn pwy feio. Beth gwybod yn iawn os canol gwir? Ac mi geith yr iaith fyw. Mewn llyfrgelloedd, mewn prifysgolion, mewn hanes. Ei gwerthfarogi a'i thrysori gan genedlaethau ddod. Does neb yn mwynhau ieithoedd hanfodol yn fwy na'r arlywydd ei hun. Quod erat demonstradum. Pryd oedd y tro diwetha chi'n cael bach o awyr iach? Hei? Blwyddyn? Mwy? Byddai werth i chi fynd am drôl ar yr bai weekend nesa? Fish and chips a botol o prosecco. Mae'n y gofeb o flaen i'r gynolfan undod sy'n adrodd yr hanes. Mae'n enwyr y myrwyr. Mae'n enwyr milwyr, yn diolch am y gwasanaethau brydau newydd i dathlu nhw. Wel, na beth sy'n bwysig yn dyfa? Pobl. Fe welwch chi hynny pan ewch chi. So, am y tro ola,
Mae'r Newport Compromise yn gweud yn hollol gyd... Nid ydw i'n cydnabod unrhyw iaith, llywodraeth. Sorry! Be fydda chi'n dweud? Cyfaddol. Briodas. Wel, na beth yw end efe. Ymynedd, balans, gwneud y gorau o bethau er gweithio'ch gilydd. A dyw e ddim yn fel i gyd. Wel, dyna chi'ch dwy gwybod hynny. Cyfaddawd. Cyfaddawd ydy'r gair. So, mae'r cyfaddad cas newydd. Y ddogfen a gytunwyd arno yn 2023 rhwng arweinydd eich grŵp chi ac Arlywydd Johnson a ran prydau newydd pan fethwch chi eich... Wel, bydd y gwrthryfel bach yn gryf yn bydd efo. Eich protest yn datgan nad oes hawl darlledu mewn ieithoedd estron mewn ffiniau'r wlad hon. Y gosba'n wneud hynny yw, wel... Ond, yn ffodus i chi, mae'n ysbryd undod a thrwyrym trygaredd y ddarlywydd. Mae ddeud yn swyddogol i chi, eich troseddau. Chi'n rhif? Dechrau eto. Stori newydd. Dechrau. Newydd. Come on! Dim yw'r sgwrdd y pais ar ôl piso.